dugottun obosan oi no parong ba dugottun mukto oi no parong. Jotokkon porjonto Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot, Margophol, Nirban, ei nobolokottor dhormo jotokkon protistito oi no parong ba lab guri no parong, dorson guri no parong, totokkon porjonto mui ei asonanottun mane no udim, no lorim, no sattem, olor onor gurinei te nirolor biramhin bhabe obisranto gotite te dhorjo, sojjo, birjo, sriti, somadhi, progga loinei loi dhyan ar dhyan, sriti ar sriti, bhabona gotte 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 ek somoy tar sogor jontrona suru oye. Sogor jontrona jekke sokkun poradon sulodon, ei sokkun poradon sulodon jontronai jeredi katra, mane sitkar gore, mane jontrona sojjo no, sojjo jekke no, te jeredi tar jiun sohosor bhante, sohosongi, jiun tar sobrahmachari aro sotirtho bhante agon, tarare te hi gojje? Dagi sande sogodi pani jore jontrona gore. Te tara hi gojjon? Ikko doctor, mane boiddo, tare ani don, ani dinedi sei doctor hi gurilo? Bhanter sokkun sene je, tar iyani sene je, daru ekkan de, daruanore hotte, daruan dinedi hotte, bhante ei darugan soine soi, orthat purine puri de puribo. Te Chokkubal bhante chinte gorotte, mui do odhisthan gojjong, songkolpo gojjong, jotokkon porjonto margo phol no pei, orohotto marge protistito oi no pari, totokkon porjonto hoide mui ei asonottun no lorim, odhisthan gojji. Na hoide mui no purinei ei boide bade te daruan de, daruan dinei hono aroggo susto te gom noi. Sej porjonto jei din te orohot oye, sei din tar duobo sok han oye. Te duobo sok jekke han oyon bhante, te asonottun orohotto margo phol jekke protistito oye, settun te asonottun te utti, asonottun udi adai te hi gore, paisari gore, orthat songkromon gorotte, tulongor, nejangor, pelangor, edikke gurinei te songkromon bhabona gotte gotte bhantegune bondona gora jai. Jene je sande jiyot hada tulo gorer, hoto huk duk mane pura jene mane mojjon haron te no dege sekke hon songkromon gorette so. Te siyot jene je bhante mottun ekkan kutuhol, mane ekkan sondeho jagi jiyegoi. Sondeho ekkan jakkede, ado bhante bohu prani tar podo dhuli oinei, tar mane podo charona siyot jekke puk juk muri jeyondoi, kit potongo. Te hotte bhantebo apottigrosto oye jeppi, mane oporadi oye bilinei tara ekkan monot sondeho poson gotton. Te sondeho poson gurinei tara sinde guri hi gojjon? Bhogoban Buddho idu jeyon. Chokkupal bhante do songkromon sokkun han oyon. Sokkun han oinei songkromon gore goda do puk juk mojjon. Te do oporad apottigrosto oye. Te Bhogoban Buddho te dibbo chokku dinedi, chitto charito gyan dinedi tara rini selo. Kintu Chokkupal bhantettun prani hotta guribar hono chitto chetona, mon manosikota nei, ek. Dui, te prani bilinei te hono no dege. Te edikke guri tar hono hotta guribar hono chitto chetona nei, hotta guribar tar hono prostut nei, hotta guribar tar hono senne ostro sostro nei, senne hono hotta guribar tar hono krodh utponno noi. Eibabe tar se ongo poripunno prani hottar pabi obar tar hono chitto chetona nei. Tar olode trishna mukto orohot oye. Te ei siyan Bhogoban Buddho te bhikkhugunore olode tara sei Chokkubal Bhantettun hono prani hotte guribar mon manosikota ba senne chitto chetona nei, te mukto oye, orohot oye, te pap mukto oye. Te siyen jekke Bhogoban Buddho holo, te Chokkubal Bhantere aro Bhogoban Buddhore proshno gottonne, te Chokkubal Bhante hittei han olo? Mane hittei han olo? Te dibe sok hittei han olak? Orohot oye sokkun hittei han olak? Te Bhogoban Buddho holode, bhikkhugon, ei Chokkubal Bhante ek jonmot te ekko chokku bichesoggo ekko doctor elo. Arek jonmot te bhante no obar agedi, sei age jekke te manob kulot no eje, se aro manob kulot te ekko doctor ijebe gurinei te manob kulot te ekko sikitsok ijebe, doctor ijebe te elo. Te sei doctor-tte hi gojje, ekko osohai mile, tara bana di mai put, ta nekkoyo mojje, bana di mai put, hono rokom gurinei dini ani dine han. Ek somoy hi oye, sei buri upasikabor sok pire dojje, sogor jontrona oye. Te ei se sogor jontrona oinei oi ei bhanter, orthat Chokkubal bhanter, ei Chokkubal daktosse soronaponno oye go. Ta sei jonmobo, te sidu jekke ei ta sidu, mane jekke soronaponno oye, ta sidu jekke jeye daktor hoide, "Mottun do sokkun oi no parongor, more hoide sokkun judi mui susto pang, gom pang, sokkun judi gom onde oi, mor hono tenga poje dibar saddo nei. Mo pobo hoide toi idu mane saorani ijebe hoi majotte raebe sei sokkun gom guri dena sei binimoye di parong." Iyanye gurinei ekkan hoda batta oye daktosse loi. Te daktosse loi hoda batta oinei oi daktosse mane antorik bhabe dole dale daru di, daruan denar loge loge ek pussele gom oi jiye. Te jekke gom oi jiyegoi, ete ar siyan mane hono oswikar gore daktosse. Daktosse idu jekke siyan te hoda di, siyan jeredi hoide daktossere hoide, "Daktor babu, mor ekmatro ayor usso olode pobo, te sibe judi toi idu dasi ijebe dong, mui hene solim? Sombhob noi." Te siyan suni daktosse hi gojje, mono duk peye. Te hoide, "To sokkun ejo gom noi, arek pussel daru di guri." Te arek pussel daru dinedi dobo sok han guri. Sei jonno mane rag udile. Te ei se kormo bibage bhante oinei oyo mane se hormo bibakko sari nw parede, sinte guri so. Ei senotte manjore huti gorana, manjore onney gorana, sen judiyo ba iho jonmobot hei pare ba huti guri pare, sibe hokke tare phol de, sibe tare hokke huti gore, tar hono nischiyota nei. Te ei senotte amattun bujana usit, babona usit.